Хӗлле юр тасатаҫҫӗ, ҫулла ҫулсене шӑлса тирпейлеҫҫӗ тата дезинфекцилеҫҫӗ. Шупашкарти Зеленстрой пӗрлешӳ ҫӗнӗ техникӑпа пуянланнӑ. Хӑватлӑ машинсем ыттисенчен мӗнпе уйрӑлса тӑнине Елена Дмитриева корреспондент пӗлет. Нимӗҫ техники Керхер кӗске вӑхӑтра ҫулсене юртан тасатса тухать. Хӑватлӑ машин пысӑк трактор кӗреймен вырӑнсене те такӑрлатать. Алӑпа ӗҫлекенсен ӗҫне самай ҫӑмӑллатать. Кунта ӗҫлеме питӗ лайӑх. Техника пулсан тата пире лайӑхрах, ҫӑмӑлтарах. Техника хыҫӗнчен эпир пӑртак кӗреҫепеле пуҫтаркаласа пыратпӑр, чтоб хитререх пултӑр, тасарах пултӑр тесе. Ну, ӗнтӗ кун пек техникӑсемпе ӗҫлеме тата ҫӑмӑлтарах пире, хӗрсене те, пире те. Ну, хӗлле йывӑртарах. Хӗлле йывӑртарах, конечно, ҫанталӑксем сивӗрех. Хамӑра май как-нибудь все равно ӗҫлекелеппӗр. Таса тытасшӑн парка, чтоб хитре пултӑр, ватти-вӗттисене ҫӳреме пултӑр, ача-пӑчасене вылямалӑх пултӑр. Ҫакнашкал техника парксемпе скверсене тирпейлесе тӑнӑ ӗҫре питӗ вырӑнлӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ Шупашкар администрацийӗ Зеленстрой предприяти паркне ҫӗнетме пулӑшнӑ. Саратов хулинчен тӑватӑ машин кӳрсе килнӗ. Хӑватлӑ техника вунӑ-вунпилӗк ҫынна улӑштараять. Вӑл харӑсах темиҫе ӗҫ тума пултарать. Хӗлле юр тасатнипе пӗрлех хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ сапса пырать, ҫулла ҫӳп-ҫап пуҫтарать тата ҫулсемпе тенкелсене дезинфекцилет. Ку техника пирӗн халь парксенче, скверсенче пӗтӗм япаласене ҫума пулать. Ку давлени вӑйлӑ парать. Эп тытса тӑракан алӑра хатӗр. Вӑл пӗтӗм памятниксене ҫума пулать кунпа, скамейкӑсене, урнӑсене ҫума пулать, йӑлт ҫума пулать. И дезинфекци те тума пулать скверсенче, парксенче ку оборудовани питӗ лайӑх вӑл сирпӗтсе пӗтӗм дезинфекцисем тума пулать скверсенче, парксенче. Питӗ удобно япала. Кӑҫал ку мӗн эпир оборудование хатӗрлесе урӑх хатӗр те ҫакма пултаратпӑр вӑл хӗллехи вӑхӑтра кунта лопатине те ҫакма пулать хырма, что парксенче ротор та лартма пулать кунта хатӗрӗсем любой мӗнне улӑштарма пулать. Сӑмах май, ӗҫ хатӗрне ҫӑмӑллӑнах улӑштарма пулать. Ҫакӑн валли вунӑ-вунпилӗк минут кӑна кирлӗ. Ытти енчен те ку машинсем лайӑх шутланаҫҫӗ. Хӑватлӑ техникӑпа ҫӳреме те питӗ меллӗ. Кунта водительсем валли хӑтлӑ майсем туса панӑ. Сӑмахран, хӑвӑртлӑха куҫарма ятарлӑ джойстикпа май пур. Ҫавӑнпа ура вӑйӗ те ытлашши кирлӗ мар. Хӗлле кӑмака, ҫулла вара кондиционер ӗҫлет. Палӑртмалла, пӗрлешӳ Шупашкарти 80 паркпа сквера тирпейлесе тӑрать. Кану вырӑнӗсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Предприятире тӑрӑшакансем ҫӗнӗ техника хулана ҫулталӑкӗпех тирпейлӗхре тытса тӑма пулӑшассине шанаҫҫӗ. Ку машинсен хакӗ 35 миллион тенкӗ. Хальлӗхе вӗсем паркра тӑраҫҫӗ, водительсем ҫук. Сӑмах май, техникӑпа ӗҫлеме ятарлӑ пӗлӳ кирлӗ. Ку енӗпе предприятире тӑрӑшакансен ӑсталӑхне те ӳстерме хатӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.